Azul, azul. Ad neṭṭef kra n ttṣawer n unnar umenzu n novembre. Tura d arrac imecṭaḥ i yetturaren deg-s, i yettheggin iman-nsen. Tettwalim. Muqlet kan, Allah ibarek. Voilà. Yernu la tenue n la JSK merra, hein. Voilà, c'est les petites catégories. Voilà, samedi n wass. Annar umenzu n novembre. Teǧǧa JSK. Tura d arrac imecṭaḥ i yetturaren deg-s. Voilà. Tura akkagi ad nawi abrid n Medduḥa. L'entrée est n Tizi Wezzu, lǧiha tacerqit n Tizi Wezzu. Aql-aɣ Medduḥa, akka tettwalim. Oui, nekkni anda nruḥ ilaq ad d-nawi ttṣawer. Dagi d tamdint n Tizi Wezzu, centre ville. Aql-aɣ d tameddit n wass. Voilà. Tura newweḍ-d ar la station n Medduḥa. La station n Medduḥa, i ɣur ara nekcem. Télécabine. Niqal yeḥbes yiwen lweqt, atan yuɣal-d. C'est bien. Ad wen-iniɣ ččiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.